blanquito de Jim. Ay, sí, papucho. ¿Querés llevarlo? ¿Querés llevarlo acá? Sí, lo agarramos con esta mantita. A ver. Vení, Santino, ayúdame, vení. Vení, pa. ¿Es buenazo? Sí. No muerde, vos no sabés nada, no. Vení, pa, vení. Nada. Vení, pa. No pasa nada. Hola, papito. Bonito. ¿Qué hace así abierto de patas? ¿Qué hace ahí abierto de patas? ¿Eh? ¿Qué hace abierto de patas? ¿Qué hace ahí abierto de patas? ¿Y esa cola? ¿Por qué no ve la cola así? Todo abierto de patas. ¡Chancho! ¿Qué hace, Chancho? Pero si ni siquiera sabe mover la cola. ¿Qué hace esa cola? Por un ladito tan movida más rara que hace. Es un alambre que se mueve, es muy graciosa. Flaco, ¿qué estaría pasando? Esa cama es tuya y Amapola, sí, esta Amapola, ¿qué hace en la cama del flaco, Ama? Sí, ya sé, cuando vos llegaste, cuando vos llegaste dormías acá. Pero bueno, en el baño vienen siempre los nuevos. Estás recuperando tu cama, vendría a ser. Nada más de sueño. ¿Y usted? No tiene problema en compartir. ¿Por qué se hacen todos tan amigos acá? Nada más de sueño la flaca. Bueno, los dejo dormir. Están agotados. Agotados de no hacer nada. Pero bueno, agotados al fin. Todo el manitón comido. Tengo toda la casa comida, chicos. Todo. Todas las puertas, los muebles. Y me ponen esa cara de... Y bueno, jodete. Sí, ya sé. Hasta mañana. Chau, a mí. Tenés que estar un rato afuera. La cara de loco trastornado que tenés. Escúchame. No, ya quiero entrar. 2 segundos que salí y ya querés entrar. A colita. Cara de demente.